Hello viewers, aji tu moi yate Konyak Heritage te ahi kena ase kam kuribole. Moi kam kuri thaka major te morung sabole berai time te olop video khan collect kuri kena ase. To video moi enika ekta ekta morung enika dikhai dibo. Bishi manu tu phone te bi dikhi na thakibo video etu heritage tu. Aro kunuba tu yate bi physically ahi kena bi visit kurina bi thakibo. Hoile bi etu major te moi laga subscriber aro viewers khan kunuba nidikha khan thakibo pare. Apni khan logor te etu video tu loi kena ahi ase. Asol tu video banabole aha nai, ami khan area khan tate morung te kam kuribole ahai ase. Etu major te enika morung sabole berai time te lua laga video hi apni khan te pohonchai di ase. Morung bi kun la ase, kun area laga ase, enia bi najane. Eni loi kena he dikhai di ase. Moikhan kam kuriwala khan etu ase. Aro tate moikhan morung te kam kura laga video tu major te nohoile last te enika moi add kuri dibo. Bishi dangor ase. Bishi dukh pai de. Etia bi sita howa nai. Aji moikhan etu heritage laga morung olop Aoleang Napong te olop preparation kuribo karne aha video ase.